Diolch is mis Laura agus sin na ceadiscéile Berlin an tatan seo nuacht Cúla4. Dar le taide a dailse an gníomhreacht chuéimhnú cóhíal tá fiostácha chaid an isce is díomh na snáve timppla na tíre. Dar leis an tórisc tá caid an sarwa isce in nachsíomh rinneú monitóireachtais I gunda chéirí. Rinneú ceilere cheachtanum gníomhú san na héráidih lá clia an tatan seo. Chhlaachtaltaí chuilscoil níomh Pádraig Páirt geardan meárasin, agus dólam siad faoin dochar dhéanaan se gon timpeallacht. Ar háú monkey neamhchuitianta in California na Stáit Aontaithe, monkey gaeilge. Tháinig granóg na bólíní in bhléthairthaí agus iad am an córdaig, agus tugadh an tanam bhí leise an monkey. Tá daltaí ranga sé scoil héimis níofa I marna I man feachtais faoi lothid son lána rothaíochta ina gceantar. Gear siad lána rothaíochta a héan ó cheachan dalta is fuid ón scoil, chomh fada le clós na scoile.